Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Tek. Halo basudara. Iya, balik lai di beta pung channel. Yang pertama, katong sudah ada di bulan Desember. Desember 2020. Yang pertama, beta deng Ella mau minta terima kasih dari basudara dong samua yang sudah support katong punya channel ini, sehingga channel ini bisa terus ada dan berkembang. Yang kedua, basudara, beta minta maaf karena sepanjang tahun ini katong dua jarang nih, jarang bikin video, vlog sama-sama juga jarang karena ya basudara tahu sandiri apa yang sementara terjadi. Katong punya vlog tahunan juga kaya lomba belang, baris, terus apa lagi? Lomba baris. Terus apa lagi? Ya, ada itu. Kemarin HUT Kota untung dilaksanakan, katong masih bisa liput. Tapi basudara jang kecewa, ada salah satu video yang akan katong kasi buat basudara dong di video ini adalah suasana Natal di Kota Ambon. Bagaimana suasana Natal di Kota Ambon? Jang lupa juga basudara komen, like dan subscribe channel ini. Share juga buat basudara yang lain. Dan selamat menyaksikan katong dua pung vlog kali ini.